Musica Sono due siti che cooperano insieme, che sono particolarmente attenti e presenti nel campo delle associazioni e quindi anche nel campo della nostra associazione di danza. Quindi se volete vedere una sintesi video andate a visitare questi due siti che tra l'altro li ho visti anch'io, sono fatti molto ma molto bene e sono immediati, non sono quei soliti siti confusionari pieni di parole. Ok? Quindi ve li ripeto www.veronareport.it e www.bussolengonline.it I don't want a lot for Christmas There is just one thing I need I don't care about the present Underneath the Christmas tree I just want you for my own More than you could ever know Make my wish come true All I want for Christmas Is Ever change Across the globe When I'm with you baby I love it I love it I don't want you eat it I don't want you eat it I don't want you eat it My cockiness lick my persuasion Eat my wisdom and swallow your pride down Don't miss my wisdom and eat me Do not miss my wisdom and評 by you If youñak sixbers If you like me I do not like you I don't want you eating it I he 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 le he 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 ho He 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 heÃ So I oh Well I in Okay So Oh I'm in聖 killer You see his life I do not want you So one Sol Grazie a tutti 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 Grazie a tutti